Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hnov thiab tshua. Ntawm no kuv yuav coj nej los paub ib zaj lus qhaub qhia nyob rau hauv nrog huab nrog cua, xa tuaj rau nej txhua leej txhua tus ib tsoom niam txiv, txawm nyob nram tiaj los nyob pem yaj sab, nyias yuav tsum tau xav nyias tus kheej. Tsis yog hais tias nyias xya tau nyias me nyuam, nyias yuav tsis mob nyias plab. Tiam sis tsis yog kuv hais rau nej, tsis yog hais rau kuv, hais tag nrho rau peb cov Hmoob nyob rau hauv lub qab ntuj khwb los yog nyob rau hauv lub teb chaws Nplog ntawm no. Thaum lub npus dua hnab lub 5 hlis ntuj ntawd, nyob rau hauv lub nroog Vias Cas, nws kuj muaj ib tug ntxhais muaj lub npe hu ua Paj no, yog xeem Hmoob Lauj, ces nws kuj tham tau ib tug Suav nyob rau hauv lub nroog Vias Cas, ces nws thiaj li sib tham sib tham, ces tus Suav ntawd nws niam kuj tseem nyob, nws txiv kuj tau tag lub neej txoj sia, ces nws tuaj muag khoom rau nram lub nroog Vias Cas, ces nws thiaj li tau sib yuav, ces nws thiaj li tau muab nyiaj rau tus ntxhais hu ua Paj ntawd, nws niam nws txiv ua npav xab poj rau nws. Ces thaum ntawd ua tau lawm, ces nws niam thiab nws txiv yog yuav ua 40 lab no thiab, tab sis Suav kuj thov thov ces nqis los ua 35 lab. Ces thaum ntawd Suav kuj them nyiaj tiav tag rau nws niam nws txiv lawm, ces Suav ua ntej nce nyab hoom pais nyob puag nram Nyab Laj tod, ces tus ntxhais hu ua Paj ntawd thiaj li nce tsheb khiaus khiav mus rau puag nram Nyab Laj, ces tus Suav ntawd mus nyob nrad tos. Ces tus ntxhais kuj caij tsheb khiaus mus txog nrad, ces tus Suav kuj nyob nrad tos nws. Ces thaum ntawd nkawd ob leeg sib tau lawm, nkawd kuj tawm mus rau teb chaws Suav. Ces mus tau ib lub hlis, ces Suav los yeej ua zoo rau nws, nws yeej ua zoo rau Suav thiab, tab sis Suav hais lus rau nws tsis paub, nws hais lus Hmoob rau Suav los Suav tsis paub. Ces thaum ntawd tus ntxhais hu Paj no nws mam tig ras txog ua li cas yuav ntshaw Suav thiab yuav nyiam Suav. Thaum no mus nyob rau tom Suav, Suav kuj muab npav xab poj zais tas, muab pov hlawv tas lawm. Thaum no nws yuav nyiag kev khiav los los khiav tsis tau, Suav yeej tsis pub ib ci nyiaj rau nws pom. Ib tsam nws yuav mus tham hluas nraug thiab yuav mus ub mus no. Ces thaum no nws kuj quaj thiab kuj nyuaj nws siab kawg kiag. Ces nws thiaj li tham tau ib tug hluas nraug nyob rau tim lub nroog Myanmar Mauj, ces nkawd yeej tham zoo heev, yeej npaj siab sib yuav xwb, ces ho tham tau tus hluas nraug Suav ntawd thiab, ces thiaj li tau yuav tus hluas nraug Suav ntawd mus lawm. Ces thaum ntawd mus nyob rau tom Suav teb, ces kuj rov qab ntaus nws tus xov tooj los rau tus hluas nraug tid. Nkawd yeej tham zoo kawg kiag thiab. Nws kuj quaj rau tus hluas nraug nyob rau tim lub nroog Moos Mauj tid. Ces thaum ntawd Suav paub hais tias nws tsis nyiam Suav lawm, nws yuav khwv ua siab phem rau Suav. Ces thaum ntawd Suav kuj tig loo ua phem rau nws, ces nws kuj nyuaj siab kawg kiag li. Ces nws mam rov qab tsis tham lawm, ces Suav kuj rov qab hlub nws. Ces tam sim no nws yuav khiav los los khiav tsis tau, ces nws kuj nyob rau tod. Niaj hnub no hu xov tooj los rau nws niam nws txiv, kom nws niam nws txiv rov qab mus tos nws, ces kuj mus tsis tau. Yeej vim yog ib lub teb chaws deb heev, nws niam nws txiv los yeej tsis paub teb paub chaw, tsuas yog muab muag rau Suav lawm xwb. Ib tsoom phooj ywg hnov thiab tshua, yog hais tias thaum peb muaj tub muaj ntxhais lawm, yus yuav tsum tau khwv yus nyiaj, yus txhob ntshaw luag nyiaj, yus muab yus tej tub tej ntxhais muag tas li no rau Suav. Thaum yog nws tsis sib tuaj yeem, tsis sib yuav, tsis sib hlub lawm, thaum ntawd yog nyuaj rau peb cov ua niam ua txiv. Ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, yog hais tias leej twg yuav ua li ntawm tus phooj ywg no, yuav txhaum txoj kev txoj cai nyob rau hauv peb lub teb chaws Nplog ntawm no. Yog yus xav tau nyiaj, ces kav tsij mus ua lag ua luam, khwv nyiaj khwv txiaj raws lub teb lub chaw mus ua liaj ua teb. Tsis yog hais tias yog muab yus tej ntxhais nyiag muag rau Suav mus txawv teb chaws, thaum ntawd qhov tsis zoo tuaj ces thaum ntawd yog nyuaj yus tus ua niam ua txiv nyuaj siab xwb, kwv tij phooj ywg kwv tij neej tsa lawv tsis paub nrog yus. Peb cov Hmoob txhua leej txhua tus kuj muab tej ntxhais muag mus rau Suav lawm coob heev kawg kiag li. Los rau xyoo no peb cov Hmoob txhua leej txhua tus, tsis hais nyob rau Xeev Khuam nyob rau Vias Cas, kuj muag tej tub tej ntxhais mus rau Suav, kuj raug Suav quab yuam, tej tug Suav kuj tsis nyiam. Suav yuav rov qab mus rau tod, Suav dag tias Suav yuav, thiab tab sis Suav yuav mus tau, Suav tseem muab muag mus rau ib co lawm. Thaum no kuj nyuaj rau peb cov ntxhais siab heev. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus, yog hais tias leej twg tseem muag li no, yuav txhaum rau txoj cai nyob rau hauv lub teb chaws Nplog. Yog leej twg tau hnov kuv zaj lus paub ntawm tus muam Paj no, sawv daws txhua leej txhua tus yuav tsum mob siab. Thaum yus xya tsis tau nyob rau hauv lub plab los yus twb ntshai ib tsam yus tuag, yus twb ntshai ib tsam tus me nyuam ho tuag, twb hlub tag npaum li no, ua li cas xya tau los yus ho tseem yuav muab muag noj ib teg nyiaj mus rau puag tom Suav. Thaum zoo li no lawm, peb cov niam txiv txij nkawm yeej tsis zoo dab tsi li. Peb cov Hmoob txhua leej txhua tus nyob rau hauv lub teb chaws Nplog, rau hauv lub teb chaws Nyab Laj, ib tsoom phooj tsoom ywg, txawm hais tias nyob rau lub teb chaws twg los yus yuav tsum hlub yus tus ntxhais. Tsis yog hais tias yus muab muag cov nyiaj ntawd coj los ua dog dig, coj los noj los haus tag xwb, thaum ntawd nyuaj rau yus tej ntxhais lub neej tsis paub coj mus xaus rau qhov twg. Tsuas yog hais tias tiam no ua Suav poj niam thiab nyob rau teb chaws Suav xwb. Peb cov Hmoob txhua leej txhua tus yog leej twg tau hnov tsab xauv xwm no, thov yus yuav tsum hlub yus tus neeg. Peb Hmoob txhua leej txhua tus nyob rau teb chaws Nplog, nyob rau teb chaws Nyab Laj ntawm no, thaum nws yuav txiv nws noj tshoob ntawd, peb txhua leej txhua tus, peb yeej muaj nyuj phij tsab nees phij cuam. Thaum peb los laus lawm, thaum peb tuag, nws kuj tu tau, nws kuj coj ib tug tuaj pab nta yus lub ntees kom yus tau mus ua ib lub pob coos puaj. Tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus, nej tsis xav txog tej no, ua li cas nej ho muab tej ntxhais coj mus tso muag kab theeb tim puam zoo li ntawd? Peb ua neeg nyob tsuas yog los nyob ib pliag zoj xwb. Thaum koj tag lub neej txoj sia, kuv los twb quaj, koj los twb quaj, es nej tsis xav rau tej no, tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Yog muab tham txog tej no, ces lub kua muag poob thiab lub kua muag los, ib tug mus dai tuag los yog ib tug noj tshuaj. Peb tej niam tej txiv twb hlub hlub thiab twb quaj quaj hais tias yog tsis txawj hlub, tsis txawj qhia, lawv thiaj li mus noj yeeb noj tshuaj, lawv thiaj li tau tag lub neej txoj sia. Peb cov Hmoob txhua leej txhua tus, yog thaum zoo li no lawm, peb yeej muaj kev ntshaus siab, muaj kev tu siab, thiab yuav poob tej tsiaj tej txhu, tej mov coj los ntas nws lub ntees. Es nej tsis xav txog tej no, ua li cas nej ho muab nej tej ntxhais coj mus muag ua dog ua dig rau mab rau suav mus txawv teb chaws. Peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus, yog leej twg tau hnov zaj lus qhuab qhia nrog huab nrog cua no tuaj lawm, yuav tsum tau khaws hlub yus tej tub tej ntxhais. Yeej vim yog yus tsis muaj tej tub tej ntxhais no nrog yus nyob ces yeej tsis zoo dab tsi li. Kwv tij Hmoob, txhob muab yus tej tub tej ntxhais ntaus nqi me me ntaus nqi ua dog ua dig. Yog thaum hais tias peb muab nws muag zoo li no lawm, cia peb txhob pub muaj rau hauv lub plab, thiab thaum xya tau los peb txhob tu nws. Yog hais tias Hmoob rov qab yuav Hmoob xwb, muaj ib hnub yus txom nyem lawv yeej rov hlub thiab yeej tuaj saib yus. Ho yog nej muab muag mus rau Suav zoo li tus muam muaj lub npe hu ua Paj ntawm no, ces mus lawm deb kawg nkaus. Yus los mus tsis txog nws, nws los tuaj tsis txog yus lawm. Yog tuaj ces nws yeej tsis rov qab lawm, ces Suav yeej tsis pub nws tuaj mus tag tiam no li. Tsaib no thaum lub 11 hlis ntawd, cov me nyuam Hmoob nyob rau hauv Nplog teb no mus kawm ntawv visa xob phob, kawm qeb siab nyob rau tom Suav. Kuj muaj ib tug tuaj txog rau ntawm qhov chaw tab laj muaj khoom noj khoom haus, ces kuj tsis muaj Hmoob nyob rau lub xeev ntawd li. Ces tus me nyuam Hmoob ntawd kuj pom tus ntxhais Hmoob tuaj yuav khoom noj khoom haus nyob rau hauv lub tab laj lub kiab lub khw hauv. Ces tus me nyuam tub Hmoob ntawd thiaj nug tias, Ua li koj puas yog Hmoob? no ces nws thiaj tias, Kuv yog Hmoob, kuv niam thiab kuv txiv nkawd muab kuv muag rau Suav los lawm, ces tsam no kuv yeej tsis pom ib tug Hmoob li. Xyov peb lub teb chaws nyob rau phab twg rau tog twg, kuv yeej tsis paub yeej tsis pom, yeej tsis paub ntawm Suav li thiab tsis pom ib tug Hmoob li. Ces kuv yeej tsis tau xa xov mus rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd li. Los txog Suav muab kuv tej xov tooj thiab kuv tej npawb xov tooj ntawd pov hlawv tag, ces kuv yeej cwb tsis tau lawv li. Lawv los hu tsis tau rau kuv, kuv hu tsis tau rau lawv. Ces tsam no kuv nyob ua khab ua khuav nrog Suav nyob rau rooj teb no xwb. Ces tus nus Hmoob ntawd kuj hais rau nws tias, Yog koj tsis xav nyob teb chaws no lawm, ces hnub twg yog kuv xeem ntawv tag kuv yuav rov mus tsev, ces koj los nyob ntawm khiaum tsheb ntawm no tos kuv, ces hnub ntawd kuv los hais koj ces koj nce tsheb koj nrog kuv mus. Ces hnub ntawd xyoo tom qab nws thiaj li xeem ntawv tag, ces nws thiaj li mus hais tus muam Hmoob ntawd, nkawd thiaj li nce tsheb los rau lub xeev Khuam hauv teb chaws Nplog no. Ces nws thiaj li rov qab tau los nyob rau hauv lub Nplog teb no. Ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom pog tsoom yawg, tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, yog leej twg hnov tsab lus qhaub qhia nrog huab nrog cua tuaj mus thoob teb chaws ntawm no, yog leej twg paub thiab tau hnov lawm, yuav tsum txhob muab yus tej tub tej ntxhais saib qis qis, tsis txhob ntshaw ntshaw Suav nyiaj es muab muag mus rau Suav ua dog ua dig. Yog leej twg tau hnov zaj lus qhaub qhia nrog huab nrog cua no tuaj lawm, yuav tsum muaj siab muaj ntsws, yuav mus khwv noj khwv haus, es tsis txhob muab yus tej tub tej ntxhais muag ua dog dig li ntawm no. Es kuv coj nej txhua leej txhua tus los mloog kuv zaj lus paub los xaus li no, es sawv daws yuav tsum ua siab ntev khwv nyiaj khwv txiaj coj los tu yus tej tub tej ntxhais. Muaj ib hnub yus los laus lawm, lawv yeej yuav tsum ua rau yus noj yus hnav yus haus thiab khwv rau yus noj. Es kuv coj nej los paub kuv zaj lus los xaus li no ib tsoom kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus.